Ini mana? Ini getek-getek dulu banyak dibikin. Lu punya golok ada digetek, sebentar lagi pala. Wah. Damai aja, Bang, damai. Apaan, Bang, damai? Bang. Nanam paya di pinggir sumur, nanamnya biar merata. Kalau saya kagak ada umur, kuburin.